Biasa dulu to anakku rekke panariapan. Biasa dulu to anakku dia, Pak. Iyo, dirarai ya. Busuk mi, eh. Kono lebih ko mira sama buku. Aduh, paling mana syuting. Masakan, masakan. Bulu migero. Takkala migero. Takkala migero. Sekarang memang kita bentang apa? Kebetulan saya duduk.